Un poquillo, men, un poquillo, porque vamos a pegar leñazos y vamos a tener que... Vamos, somos bien. Ahora nos tomamos dos cervezas fresquitas y levantamos todo eso. ¡Felicidades, Joaquín! ¡Te quiero! Bueno, hermano, estamos aquí reunidos en tu casa, en la casa donde te vimos nacer y crecer como capataz y como costalero, ¿eh? Y queremos darte la enhorabuena por estos 10 años que has cumplido en la hermandad de la humillación de cama, tu morena de cama, como tú le dices. Estamos muy contentos por ti y sabes que nosotros siempre te apoyamos, te animamos. Y que las grandes personas como tú siempre serán recompensadas por lo mejor. Y esto se queda corto, seguro que vendrán muchas cosas más. Nada, mami, dile tú algo. Pues yo te deseo que, como es tu afición tan grande de la hermandad y de los pasos, que te queden otros 10 y 11 y 20 años, que yo te lo vea, lleva una cofradía, porque a mí me gusta, en casa somos todos igual, nos gusta la cofradía, porque empezando por tu padre y por ti, que con 4 años ya me daba con un banco para arriba y para abajo, que nomás que quería que pusiera la música de Semana Santa. Así que me alegro mucho de que te hayan reconocido eso y mucho más, porque tú eres muy grande. Y tú me da una levantada por tu padre. Vamos. Te queremos, Joaquín. Adiós. Adiós, hijo. Padre, enhorabuena por estos 10 años al frente del martillo de la morena de cama. Porque con trabajo y sacrificio se consiguen las cosas. Y me he estado acordando desde el año 93 te pones tú el traje negro. Es decir, llevas más de 25 años como capataz. Así que enhorabuena y siga así. Un beso. Enhorabuena, compadre, por 10 años más o muchos más. Te queremos. Te queremos. ¡Muchos besos, Chilo! Joaquín, muchas felicidades, hijo. Por tu comportamiento, por lo bien que lo está haciendo, tanto en cama como en Bormón y los sitios donde ha ido. Y hay que seguir siendo humilde y sencillo. Como yo te he enseñado, siempre la humildad. Y no ser protagonista. El protagonista es ella y los que van debajo. ¿Sí? Y mira, he salido sin correr chanda porque acabo de salir de relevo ahora mismo. Que esta chicota ha sido larga. Por eso estoy con el chanda. Venga, mi alma, un beso muy fuerte. Tú sabes que te quiero. Adiós, mi alma. Cariño, ¿qué decirte y no te hayan dicho ya? Ah, sí. Llevo 10 años lavando y planchando tu traje negro para que saques a pasear a tu morena. Pero como es lo que te gusta, te lo voy a permitir. Y ojalá sea 10 años más. No hagas el Coca-Cola. Y que tus costaleros no se engorinen. Te queremos, papá. Agua, solo decirte que es un privilegio para mí pertenecer a esta gran familia y pertenecer a tu equipo de negro. Y que seguimos 10 años y más con la morena. Que no iba a decir a mí que yo que empecé contigo debajo en la morena, pues iba a estar por fuera y iba a estar 10 años de más. O sea que un fuerte abrazo y seguimos siempre para adelante, Dios, por muchos años más. Aquí, muy buena. Que solo quería decirte que enhorabuena por estos 10 años que lleva con la morena de cama. Que me alegro mucho por el homenaje que te dieron el otro día y que lo tienes muy merecido por el trabajo y el sacrificio que tú le dedicas a las cofradías. Un beso y que te quiero mucho. Bueno, Tito, muchas felicidades por tus 10 años como capataz al frente de la morena de cama. Te queremos, Joaquín. Nada, guapo, felicitarte por tus 10 años en la morena. Que siga otros 10 o 20 años y que siga botando el suelo y que siga paseándola como la ha paseado siempre. Que te quiero mucho, un abrazo muy grande. Aquí, agua. ¿Qué pasa, hombre? Mira,
desearte toda la enhorabuena del mundo por estos 10 años al martillo. Tú sabes que nosotros dos hemos empezado contigo, como tú dices, tu gente de confianza, desde chiquitito en la Cruz de Mayo de aquí, de este barrio, del barrio, ahí, del Parque Norte. Después viniste a Los Príncipes, estamos contigo desde que éramos unos micos. Y nada, tío, se hace con trabajo esto y me alegro un montón. Y nada, fuerte para arriba. Y que 10 años no lo hace cualquiera, eso es por algo, ¿no? Eso quiere decir que estás haciendo las cosas perfectamente y que no cambie y que sigas así hasta que te retires. A por ti. A por ti, por otros 10 años más. Hola, Sevi, quería felicitarte por tus 10 años en La Morena y que sean muchos más. Te lo mereces, tío. Un abrazo. Tawa, enhorabuena por estos 10 años que llevas al frente del paso de palio de La Morena. Y, tío, yo estoy muy orgulloso de poder estar a tu lado, tío, trabajar cerca tuya, de poder seguir aprendiendo. Y, Guillo, esto como tú me dices a mí a diario, esto es muy, muy complicado. Y yo siéntete muy orgulloso de todo lo que tienes, de todo lo que has conseguido y de seguramente de todo lo que vayas a conseguir. Pues, Guillo, tú has nacido para esto y seguramente conseguirá muchísimas más cosas. Enhorabuena, Tawa, y ya te digo, tío, disfruta de estos 10 años, porque 10 años al frente de un martillo, tío, eso no, hoy en día no lo hace cualquiera. Así que, tío, enhorabuena, Tawa, un abrazo. Bueno, Tawa, mira dónde estoy, mira qué puente, ole. Que nada, muchas felicidades y sobre todo darte las gracias, porque contigo me estoy haciendo un costalero. Me ha dado mi oportunidad y me está dando oportunidad por fuera, con ustedes, con tu gran equipo. Y un placer pertenecer a tu equipo, de abajo y por fuera, y por 10 años más. Un beso grande, amigo. Tawa, enhorabuena. Enhorabuena por esos 10 años y espero que sean muchos más. Y aquí te tenemos como claro ejemplo de que todo lo que se quiere en la vida se puede lograr. Besos. ¡Besitos! ¡Felicidades, Tawa! Nada, que cumpla muchos más, pequeño. Y que nada, que te quiero mucho y que muchas gracias por todos los años que llevo disfrutando junto a ti. Un beso muy grande. Bueno, Joaquín, felicidades por estos 10 años que llevas al frente de tu morena y por inculcarle ese sentimiento, esa devoción que tú le tienes a ella, a todo el mundo. Te quiero, Joaquín. ¿Qué pasa, Joaquín? Yo también me quiero sumar a la felicitación esta de los 10 años con la morena. Que digo que 10 años no son fáciles de estar en ningún sitio. Las cosas se consiguen por uno es como es y por la gente que lleva. Y que aquí hay un equipo que es espectacular y una gente que es formidable, ¿no? Y oye, tener el gusto de estar aquí contigo por fuera y los años que nos hemos tirado también trabajando juntos por dentro. Lo dicho, Joaquín, enhorabuena, ¿eh? Venga, felicidades. Bueno, Sevi, que en este día tan especial teníamos que estar contigo, ¿no? Porque te conozco de muchos años y yo sé todos los sentimientos que tú tienes hacia tu hija, esa morena. Y entonces pues queríamos mandar un beso grandísimo. Y que bueno, yo no soy muy devota de la Semana Santa, tú lo sabes, entiendo más bien poco, pero que cuando te escucho me llega al corazón y las cosas que llegan al corazón hay que decirlas, ¿eh? Un beso enorme y que lo disfrutes. Enhorabuena por tus 10 años. ¡Mua! Máquina, beso. Suma iniciativa y te doy la enhorabuena y las felicitaciones por los 10 años que has hecho en la humillación de cama con la morena, que nadie te ha regalado nada, que la has luchado tú desde cero y espero que vengan años venideros muy grandes para ti, tío, te lo mereces. Un abrazo muy fuerte. Hola, Tawa. Bueno, estoy aquí para felicitarte en tu 10º aniversario en el martillo de la morena de cama. Te deseo lo mejor, sabes que te tengo mucho aprecio y espero que estés muchos años ahí. La hermandad ha ganado muchísimo, la gente está contigo y tú qué decir de ti, eres un crack. Y mi Albertito, que no quiere salir, dice que aguantes todo lo que puedas porque él quiere ser costalero tuyo. Un abrazo, tío. Ah, no, muchas felicidades por los 10 años que lleva en cama. Yo casi llevo lo mismo que tú. Empecé desde prontito y aquí disfrutando todos los años y cada año un poquito más. Nada, que espero que vaya todo bien este año, que estoy seguro que sí. El cielo va a estar tal cual lo estoy poniendo yo ahora. Y nada, me alegro un montón. Te lo has merecido, te lo has currado.
has batallado por esto y esas cosas se premian y se pagan. Nada, felicidades por los 10 años que lleva, que sean muchísimos más y que nada, y que la gente de Cama siga disfrutando contigo, porque tú con la gente de Cama disfrutas. Y yo, un fuerte abrazo y nada, nos vemos dentro de un rato debajo del paso. ¡Felicidades, Tagua! Por eso 10 años de capatá. Muchos besos. Bueno, Joaquín, ¿qué te puedo decir yo que no te hayan dicho ya? Sabes que hace muchísimo tiempo que nos conocemos. Hemos pasado mucho tiempo de nuestra vida juntos debajo de las trabajaderas. Ahora has confiado en mí en otra etapa, vestido de negro junto a ti. Y estoy eternamente agradecido. Solo espero que llevemos tanto tiempo ahora como hemos pasado debajo. Un fuerte abrazo y, como tú bien dices, venga de frente. Y sea Joaquín por tus 10 años en la hermandad de Cama, que sean muchos más. Bueno, yo me uno a las felicitaciones a nuestro capatán. Es un orgullo estar en su equipo. Los 4 o 5 años que llevo con él me he encontrado un capataz en mayúsculas, sabiendo tratar a la gente, poniendo en su sitio a su equipo, con sus momentos del Coca-Cola, walkie-talkie, chocolate, pero es un capataz. Enhorabuena, jefe. Tagua, enhorabuena por tus 10 años en la hermandad de la humillación como capataz y por ser un tío de categoría, como familiar, en tu trabajo, en tus amistades, todo lo que te propones lo consigues. Siga así. Bueno, decir un saludo de toda la familia Ponce Pérez para el gran amigo Tagua, que cumpla mucho más en la hermandad de la humillación, más conocido como la Monita de Camas. Y tú sabes, sigue dirigiendo así, como tú sabes, de categoría y no haciendo el Coca-Cola. ¡Saludos, Tagua! ¿Cómo es, Lilia? ¡Tagua! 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 ¿Qué pasa, nano? Hoy tengo la ocasión de felicitarte por tus 10 años con tus majaras, ¿vale? Y yo que espero verte muchos más. Que ya sabes que para eso eres el mejor del universo. Y que el próximo tinto lo paga tú, que el último lo pague yo. ¿Vale, mi vida? Un abrazo a ti y a todos los de tu equipo. Bueno, Joaquín, darte la enhorabuena ante todo por los 10 años llevar la Morena. Pero los que te conocemos en este mundo y te conocemos desde chiquitito, sabemos que no son 10 años de delante de un martillo, son muchos más. Vamos, pues ya recuerdo como parece que fue ayer cuando sacamos a la biencita de Pino Montano en ese Club de Mayo. Recuerdo los años vividos en Alcalá del Río contigo. Y recuerdo los mano a mano que nos pegábamos debajo de las lágrimas. Son muchos años. Y los 10 años que haces en la Morena lo haces por todo el esfuerzo que haces durante el año, no solo en la cuarenta. Así que darte la enhorabuena y desearte no 10 años, sino muchísimos años más adelante. Un abrazo grande. Agua, 10 años. 10 años llamando al martillo de la Morena. ¿Parece poco? Vamos por otros 100 más, ¿eh? Y que eso sí, que no falte ni buchito ni serranito. ¡Llama, Tagua! ¡Llama! Pues nada, espero que te haya gustado este vídeo que te he realizado. Pensaba que no solo tenía que aparecer tu gente de abajo, sino también tus familiares, la gente que te rodea en el día a día. Y nada, darte personalmente mi enhorabuena. Sabes que te quiero muchísimo, que siempre te estaré agradecido por darme esa maravillosa oportunidad de ir debajo contigo y tu gente. Y sobre todo últimamente en poderme poner el terno negro, ¿no? para acompañarte siempre allá donde vas, ¿no? Y nada, quería darte también las gracias por enseñarme siempre unos valores principales como han sido la humildad, el compromiso pleno, la fe, la devoción y sobre todo el amor propio, ¿no? Que hay que tenerle siempre a las cofradías con muchísimo respeto, siempre dándote a respetar, queriendo a tu gente, mimándola, teniendo tacho y entregándote 100% como tú de otra manera no sabes hacer. Así que de verdad, te lo digo de corazón, espero que te haya gustado este vídeo y nada, decirte que te quiero un montón y que espero estar muchísimos años, tanto yo como todo el mundo que hemos participado y los que no salen, por supuesto, contigo siempre. Te quiero, Tagua. Adiós, amigos. ¡Al cielo con la Morena! ¡Ahí está!